מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ע"ה עמוד א', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. אין די משנה איז געשטאנען איזהו פצוע דכא. די משנה האט געוואלט מסביר זיין ווי אזוי פונקטליך זעהט אויס א פצוע דכא. און אויף דעם גייט די גמרא אונז ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא איז אביסל מער מסביר. לאמיר דורכגיין פצוע דכא, וואס מיינט דאס, כרות שפכה, לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין און לאמיר עס אביסל צונעמען. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, איזהו פצוע דכא, וואס מיינט א פצוע דכא? יעצט פצוע קומט פונעם ווארט פון פצע, א wound. ווי מ'וועט יעצט לערנען, די אלע זאכן וואס געשעט צו אזא סארט מענטש ער קען נישט האבן קיין קינדער, דאס איז געשען ווייל עפעס א מענטש האט אים געטון עפעס א עוולה, צו מיט א מעסער, צו מיט א קויץ, ווי ס'זאל נאר זיין, ס'איז געווען איינער וואס האט אינטערווינט, און ער האט געטון די עוולה צו זיין חבר. און ווי די גמרא וועט ארויסברענגען, אויב דאס איז געשען ווייל ער איז געבוירן אזוי, פון דעם רעדט מען בכלל נישט, דאס איז מן השמים, דער רבונו של עולם האט צוגעפירט אזא מענטש ער זאל נישט זוכה זיין צו קינדער, האט אים געמאכט זאל ווערן געבוירן אויף אזא אן אופן, פון דעם רעדט מען נישט, און דאס איז א איד אוודאי וואס קען קומען לקהל. די שאלה איז נאר ווען איינער איז נישט געבוירן אזוי, ער איז געבוירן געזונט און שטארק, נאר ס'איז געבוירן שפעטער דאס געשען, דורך א צווייטן, דורך עפעס א געוויסע חפץ, דאס גייט מיר אונז דא ארום רעדן. און אויף דעם זאגט די ברייתא, איזהו פצוע דכא, דו ווילסט וויסן וואס מיינט א פצוע דכא וועל איך דיר מסביר זיין אזוי, כל שנפצעו ביצים שלו, יעדער איינער וואס זיינע ביצים זענען געווארן wounded, רש"י זאגט למשל דורך א מעסער, און יעצט קען ער נישט האבן קיין קינדער, ואפילו אחת מהן, אפילו עס איז נאר איינס פון זיי, דאס מאכט ווייטער זאל נישט קענען האבן קיין קינדער, און פאר דעם זאל ער וויסן אט דעם נאמען פון א פצוע דכא. און נישט נאר דאס, ואפילו ניקבו, אפילו לאמיר זאגן עס איז געווארן אדורכגעשטאכן אדורך און אדורך מיט א פין, מיט א נאדל, א קויץ, זאלסטו וויסן דאס מאכט אויך קאלע, און פאר דעם יעצט קען ער נישט האבן קיין קינדער, און אויב אזוי זאלסטו וויסן האט א דין פון א פצוע דכא. ואפילו נימוקו, און אפילו עס איז פשוט צעגאנגען, אויך, ס'איז צעגאנגען פארוואס? מ'האט געמאכט עפעס א injury צו אים, געכאפט א קלאפ, געכאפט א שטויס, וואס זאל נאר זיין, דורך דעם זיינע ביצים צעגאנגען, דאס הייסט איינער וואס איז א פצוע דכא. ואפילו חסרו, און אפילו עס איז פשוט עפעס קאלע געווארן, עפעס אפגעפאלן, עפעס ווייניגער געווארן די ביצים, דאס מאכט אויך אלעס קאלע, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז א מענטש וואס איז אסור לבוא בקהל. אמר רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, שמעתי מפי חכמים בכרם ביבנה, איך האב געהערט פון די חכמים וואס זענען געווען דארטן בכרם ביבנה, דאס הייסט אין יבנה איז געווען א בית מדרש וואו די שורות זענען געווען אויסגעשטעלט אזוי ווי א וויינגארטן, שורות שורות שורות, האט מען עס אנגערופן כרם ביבנה. האבן זיי געזאגט אזוי, כל שאין לו אלא ביצה אחת, יעדער איינער וואס איז געבוירן מיט איין ביצה, אינו אלא סריס חמה, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ער מעג חתונה האבן מיט א איד, פארוואס וואס איז כאילו איינער וואס איז געווען א סריס חמה? עטליכע פשטים, לאמיר נעמען דעם לייכסטן פשוט'ן פשט, אמאל קען געשען דורך עפעס א געוויסע מחלה וואס דער מענטש באקומט, פארלירט ער דעם כח צו האבן קינדער, פארלירט ער איין ביצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'איז פיין, אז ער איז געבוירן מיט דעם, איז דאס אלעס פיין און וואויל, ס'כאילו ער האט געהאט א מחלה, ווייטער ס'איז א זאך וואס געשעט מן השמים, און אויב ס'געשעט מן השמים, אויב אזוי, ס'איז אלעס פיין און מעג חתונה האבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן וכשר, ער איז א כשר איד, קען חתונה האבן לקהל. און די גמרא שטעלט זיך, סריס חמה סלקא דעתך? דו געבסט מיר אזא טיטל פון סריס חמה, דאס איז איינער וואס איז קראנק געווארן און פאר דעם איז דאס געשען צו אים? ניין, ער איז געבוירן אזוי, וואס הייסט דו געבסט אים אזא טיטל? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, וואס איך מיין צו זאגן איז נאר, אלא הרי הוא כסריס חמה, ער איז אזוי ווי איינער וואס איז א סריס חמה. אזוי ווי ביי א סריס חמה ווייסט מען, ס'איז געווען מן השמים, ס'איז נישט געשען דורך injury, ס'איז נישט געשען דורך א צווייטן, אויב זאלסטו וויסן דו ביסט מותר לבוא בקהל. די זעלבע זאך, א מענטש וואס איז געבוירן אויף אזוי, איז דאס מן השמים, פאר דעם זאלסטו וויסן דו ביסט מותר לבוא בקהל, און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן וכשר ער איז כשר. נאר די גמרא שטעלט זיך, מ'האט פריער געזאגט אז איינער וואס האט געהאט לאמיר זאגן א פין וואס איז אדורכגעגאנגען, צו א קויץ וואס איז אדורכגעגאנגען, דאס הייסט ס'איז ממש אדורך און אדורך, און אויף דעם זאג איך דיר, דאס איז א מענטש וואס איז א פצוע דכא, ער איז אסור לבוא בקהל, ער קען נישט האבן קיין קינדער, און דאס איז איינער וואס די מענטשן, וואס די תורה זאגט אויף אים ער קען נישט אריינקומען צו כלל ישראל. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וניקב ולא מוליד, איז דאס טאקע אמת אז איינער וואס איז אדורכגעלעכערט איז ניקב קען נישט האבן קיין קינדער? והא ההוא גברא עס איז געווען דער מענטש, דסליק לדיקלא, איז ארויפגעקראכן אויף א בוים, וואס איז געשען איז, וחרזיה סילא בביצים, און א קויץ, א דארן פונעם בוים דארטן, האט אריינגעשטאכן אין זיינע ביצים, דאס הייסט ריכטיג אדורך און אדורך, ונפק מיניה כחוט דמיגלא, און נאך אלץ מ'האט געזען אפילו, דאס הייסט, כ'זאג דיר קלאר עס איז אדורך און אדורך, ווייל מ'האט געזען עפעס אזא liquid וואס קומט ארויס פון דעם, ואוליד, און שפעטער למעשה האט ער געהאט קינדער. מילא וויל איך דיר פרעגן, וואס זאגסטו מיר אזא סארט מענטש, ער קען נישט האבן קיין קינדער, דאס איז א מענטש וואס איז א פצוע דכא, קען נישט חתונה האבן צו כלל ישראל? ניין, דא האסטו א איד וואס איז געווען אזא סארט מעשה, ער האט געהאט קינדער. און אויף דעם זאגט די גמרא, הא שלח שמואל לקמיה דרב, די מעשה האט טאקע שמואל געשיקט צו רב, ואמר ליה, אבער רב האט געזאגט צו שמואל זאלסטו וויסן, צא וחזור על בניו מאין הם. די מעשה קען נישט זיין דאס ריכטיגע מעשה. אז זי האט שפעטער געהאט א קינד, מוז זיין זי האט מזנה געווען. אז איר מאן האט געהאט אזא סארט injury, קען נישט זיין אז ער זאל האבן געהאט קינדער. איז ווען זי האט יא געהאט קינדער, גיי בודק זיין פון וועם די קינדער קומען, ווייל ס'מוז זיין זי האט מזנה געווען, ס'מוז זיין זי האט געמאכט אן עבירה און פארדעם האט זי געהאט קינדער. אמר רב יהודה אמר שמואל זאגט רב יהודה בר שמואל, פצוע דכא בידי שמים כשר, ווי מ'האט יעצט דערמאנט, ווען דו ביסט א פצוע דכא, אבער ס'איז געשען דורך שמים, דאס הייסט צו דו ביסט געבוירן אזוי, צו רשי גיבט נאך א משל, פון רמים, פון ברד, דאס הייסט ער האט געכאפט עפעס א מורא'דיגע ציטער און דורך דעם איז עפעס געשען און ער האט פארלוירן דעם כח צו האבן קינדער, כשר זאלסטו וויסן איז כשר צו אריינקומען לקהל. אמר רבא, זאגט רבא, היינו דקרינן פצוע, וועגן דעם רופט מען אן די פצוע דכא וואס הייסט ס'איז געשען א injury כאילו, ולא קרינן הפצוע, און נישט דער וואס איז א געאינדזשערטער מענטש. דאס הייסט ווען איינער איז געבוירן קען איך אים זאגן אה, דאס איז דער געאינדזשערטער מענטש, הפצוע ווייסט ער איז דאך געבוירן אזוי, ער קומט אזוי. אבער ניין, ער איז א פצוע דכא רופן די תורה, און פשט איז ס'איז נאר געשען שפעטער, און פון דעם זאלסטו וויסן איינער וואס איז נישט געשען שפעטער, נאר געבוירן דערמיט, ער איז כשר לבא בקהל. ברענגט די גמרא א ברייתא, במתניתא תנא אין ברייתא האבן געלערנט, נאמר לא יבוא פצוע דכא, דאס הייסט די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן א פצוע דכא קען נישט חתונה האבן מיט א איד, ונאמר די תורה זאגט אונז אויך אין די נעקסטע פסוק לא יבוא ממזר, אז א ממזר קען נישט חתונה האבן לקהל, מה להלן בידי אדם, אזוי ווי דארטן ווען איך האב א ממזר, ווי אזוי האב איך א ממזר? פארוואס ווייל די מאמע האט געטון א עוולה, דאס הייסט ס'איז געווען דארטן בידי אדם, אזוי אויך אף כאן בידי אדם, איז אזוי אויך דא ווי איז מיר זיין, ווי איז עס געשען א פצוע דכא, איז אזוי ווי דארטן די ממזר קומט אויס, פארוואס ווייל דורך בני אדם וואס האבן געטון אן עבירה האב איך יעצט א ממזר, איז דא אויך ווי קען זיין אז איך האב א פצוע דכא, דאס איז נאר על ידי אדם א מענטש האט געטון עפעס א געוויסע זאך צו זיין חבר, יעצט איז ער געווארן א פצוע דכא, פון יעצט און ווייטער זאלסטו וויסן איז ער אסור לקהל. אמר רבא, זאגט רבא, לאמיר אביסל צענעמען די ווערטער פצוע דכא וכרות שפכה, וואס לכאורה מיינען די אלע ווערטער? און רבא וועט זאגן זאלסטו וויסן, פצוע האט מען יעצט געטייטשט איז א injury, און זאלסטו וויסן דכא מיינט אויך עפעס, דכא מיינט ס'איז געווארן crushed, געווארן צעקוועטשט. וואס מיינט כרות? כרות מיינט ס'איז געווארן אפגעהאקט, אפגעשניטן. און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, די כח צו האבן קינדער, דארף א מענטש האבן עטליכע body parts, און ער ברענגט דא דריי זאכן, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען איך רעד פון איינער וואס איז געווארן injured, איז דאס נישט דווקא איין particular איינער פון די דריי געווארן געאינדזשערט, און נאר אויף עפעס א געוויסע זאך דארטן זאג איך אה דאס הייסט א פצוע דכא, און לאמיר זען אינעווייניג וואס ער מיינט צו זאגן, זאלסטו וויסן פצוע ווען דו ביסט געאינדזשערט איז דאס בכולן. די זעלבע איז אויך דכא דאך איז בכולן. און אזוי אויך בכרות, ווען ס'שטייט כרות שפכה זאלסטו וויסן דאס איז אויך בכולן. וואס הייסט? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, זאגט ער אזוי, פצוע בכולן, בין שנפצע הגיד, בין שנפצעו ביצים, בין שנפצעו חוטי ביצים. כדי צו האבן קינדער זאלסטו וויסן דארפסטו האבן אלע דריי זאכן. דו דארפסט האבן דעם גיד אליינס, דו דארפסט האבן די ביצים, און דו דארפסט האבן די חוטי ביצים. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען איך זאג דאס איז געווארן injured, מיין איך נישט אה ווייסט די גיד איז געווארן געאינדזשערט. ניין ניין ניין, ס'גייט נישט אן צו די גיד איז געווארן געאינדזשערט, צו די ביצים איז געווארן געאינדזשערט, און אלע אנדערע זאכן זענען okay, אדער לאמיר זאגן נאר די חוטים זענען געווארן געאינדזשערט. ס'איז געווארן געאינדזשערט דורך דעם קענסטו נישט האבן קיין קינדער, זאלסטו וויסן דו האסט א דין פון א פצוע. וואס מיינט דק? דכא? וואס מיינט דאס ווייטער בכולם ביי אלע? בין שנידח הגיד, סיי טאמער ס'איז געווארן געקראשט די גיד, סיי שנידח ביצים, בין שנידח חוטי ביצים. אזעלכע כרות, ווען ס'איז געווארן אפגעהאקט, אפגעסעווערט, דעמאלס זאלסטו וויסן בכולן דאס ביי אלע, בין שנכרת הגיד, בין שנכרתו ביצים, בין שנכרתו חוטי ביצים, ווייטער, ווען די תורה זאגט מיר דא כרות שפכה דאס באמת, זאלסטו וויסן, א געוויסע כרות, ווי מ'האט יעצט דערמאנט וואס דאס מיינט צו זאגן, ס'איז severed, ס'איז אפגעשניטן, שפכה מיר באלד גיין אויסטייטשן, און אזוי אויך פצוע, ס'איז דא פצוע און ס'איז דא דכא, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, אבער זאלסטו וויסן וועלכע אבר דאס איז געשען צו, זאגט רבא דאס גייט נישט אן ווי עס איז געשען. אמר ליה ההוא מרבנן לרבא, האט געזאגט איינער פון די רבנן צו רבנן צו רבא זאגט ער אזוי, לאמיר נאר א מינוט פרעגן, אונז זעמיר געגאנגען מיט די מהלך, פצוע דכא, כרות שפכה, ווי מיינט עס באותו מקום צו האבן קינדער? למעשה דו זוכסט דעם טייטש פון דעם, אז דו זוכסט אין תורה, צו די תורה רעדט פונקטליך פון די מילה, ווי ווייסטו דאס בכלל? און מילא פרעגט ער אים, ממאי דהאי פצוע דכא באותו מקום? ווער זאגט דיר בכלל די גאנצע געדאנק פון פצוע דכא איז עפעס א injury וואס איז געשען באותו מקום? אימא בראשו, אפשר ערגעץ אויפן קאפ איז געשען אזא סארט זאך, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, האסט געהאט אזא injury אויפן קאפ, יעצט מעגסטו נישט האבן, קענסט נישט אריינקומען צו כלל ישראל. מיט קינדער, יא קינדער נישט קינדער, ווי קומט עס דא אריין? דאס הייסט ווי ביסטו אזוי זיכער ווען מ'רעדט דא פון א פצוע דכא, מ'רעדט פון עפעס באותו מקום? אמר ליה האט רבא אים געענטפערט, כ'וועל ענטפערן זייער פשוט, בדלא מנו בי דורות. ווען דו קוקסט אריין צו וועלכע טאר נישט קומען לקהל, איז לאמיר ברענגען, כ'ווייס, א מצרי אן אדומי, זיי מעגן אריין קומען, נאך דריי יאר, נאך דריי דורות מעגן זיי אריין קומען, ס'הייסט די ערשטע צוויי דורות מעגן נישט, די דריטע דור מעג יא. האסט עמון און מואב, זיי קענען בכלל נישט קומען, ווי די תורה זאגט אונז דור עשירי לא יבוא. אבער די תורה רעדט אייביג וואס וועט זיין מיט די נעקסטע generation. יעצט דא ווען ס'קומט צו א פצוע דכא, ווען מ'רעדט פון א כרות שפכה, די תורה רעדט בכלל נישט וואס מיטן נעקסטן דור. אה, פארוואס רעדט נישט די תורה דערפון? ווייל דער מענטש קען נישט האבן קיין קינדער. און פארדעם שמע מינה באותו מקום. פארשטיי איך די תורה רעדט עפעס פון אותו מקום, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען ס'איז געווארן injured, אדער ווען ס'איז נאר געשען וואס איז יעצט מ'האט אויסגעשמועסט, איז געשען צו אותו מקום, אין אזא פאל קיין קינדער האסטו דאך נישט, דארף איך נישט זאגן וואס מיט זיי, און פארדעם זאגט ער אבער דו, דו מענטש אליינס, דו ביסט אסור לבוא בקהל. אויף דעם פרעגט די גמרא ודילמא האי דלא מנו בי דורות, קען זיין די פאקט האט נישט אויסגערעכנט די דורות, דאיהו הוא דאתא, אבער בריה בר בריה כשר, ווער זאגט דיך? אפשר דו ווייסט פארוואס מען דערמאנט נישט די קינדער, ווייל די קינדער זענען טאקע מותר. ווען עס קומט צו עמון און מואב, ווען עס קומט צו מצרי מיט אדומי, ווען עס קומט צו ממזר, דארטן טאקע, קיינער קען נישט אריין קומען לקהל. ממזר קען מען שמועסן וואס יא וואס נישט, אפשר צו א ממזר קען ער חתונה האבן, אבער על כל פנים דארטן טאקע, יא, אין הכי נמי. ערגעץ די טאטע אדער זיידע געמאכט א עוולה, מעג, ממילא די אלע קינדער זענען א פראבלעם. אבער דא, קען טאקע זיין, די דו ביסט טאקע שפכה, דו ביסט א פצוע דכא, דו ווייסט פארוואס מען רעדט נישט טאקע פון זיי, ווייל מען רעדט באמת א injury וואס קען זיין ערגעץ אנדערש, און די קינדער זענען טאקע okay, און פארדעם די injury קען זיין ערגעץ אנדערש, ווער זאגט עס איז געווען באותו מקום? וועם ענטפערט די גמרא, ניין, דומיא דכרות שפכה, ס'מוז זיין ענליך צו כרות שפכה. מה כרות שפכה, אזוי ווי ביי כרות שפכה באותו מקום, אף האי נמי באותו מקום. פצוע דכא, כרות שפכה, אזוי ווי כרות שפכה איז באותו מקום, איז פצוע דכא אויך דארטן. שכוח, פרעגט די גמרא וכרות שפכה גופיה מאי דאי באותו מקום הוא. פיין, ווייסטו וואס, יא, עס צושטעלן צו כרות שפכה, אבער דאס אליינס ווייס איך דאך אויכעט נישט. אז דו גייסט מיר טייטשן די ווארט, ווייס איך קלאר מ'רעדט פון אותו מקום. און אויף דעם זאגט די גמרא, אז דו ווילסט מיר אויסגיין טייטשן די כרות שפכה, אפשר מיינט עס משפתיה, דאס הייסט פון זיינע ליפן, שפכה איז פון לשון שופך, ס'רינט ארויס, און מילא ווי רינט ארויס שפייעכץ רינט ארויס פון א ליפן, קען זיין מ'האט צוריסן די ליפן, אפשר אויף אזא סארט אופן זאלסטו וויסן ביסטו אסור לבוא בקהל. אויף דעם זאגט די גמרא ניין שפכה כתיב במקום ששופך. רוק שפייעכץ גיסט זיך נישט ארויס. שפייעכץ קען ארויסקומען אבער גיסן זיך ארויס דאס גיסט זיך נישט ארויס ממילא קען מען נישט זאגן דאס מיינט די ליפן. פרעגט די גמרא קיי ח אבער ואימא מחוטמו אפשר מיינט עס די נאז? ביי די נאז איז דאך יא ס'רינט ארויס נו אבער אפשר מיינט עס דאס? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מי כתיב בשפוך, כאילו, בשפוך מיינט כאילו ס'האט שוין אייביג ארויסגערינט. ביי א נאז, יא, ס'רינט אייביג, ער ווערט געבוירן די נאז קען גלייך רינען. כשפכה כתיב, דא שטייט דאך כרות שפכה, דאס הייסט מי שעל ידי כריתה שופך, דער וואס איז געשען צו אים די כרות, דורך דעם יעצט הייבט זיך עס אן צו רינען. אבער שלא על ידי כריתה, אבער לאמיר זאגן האסט נישט די מצב פון כריתה, איז אינו שופך. דארטן, ס'גיסט נישט, אלא מקלח, ס'קומט אויס אויף א אנדערע וועג אויף קילוח, און אויב אזוי לאפוקי האי, די נאז רינט ארויף אראפ נישט קיין חילוק וואס דו האסט געטון צו די נאז. מה שאין כן ביי די אבר, טוישט זיך עס, און ממילא קען נישט זיין ס'מיינט די נאז. און ממילא זאג איך דיר דאידי ואידי שופך הוא, ווייל דארטן זאלסטו וויסן ביי די נאז גייט מען נישט אן פארדעם צו נאכדעם, ס'איז אייביג א נאז וואס רינט, און פארדעם אז דו ווייסט ביי כשפכה וואס קען עס מיינען די איינציגסטע פלאץ וואס טוישט זיך יעצט דורכן כרות ווערט עס אויף איינמאל שופך, תירוץ איז, דא רעדט מען פונעם אבר, און אויב אזוי אזוי ווי ביי כשפכה ווייס איך מען רעדט פון אותו מקום, איז אויך פצוע דכא זאלסטו וויסן, ווייס איך יעצט אויכעט פון וואס מען רעדט. במתניתא תנא, אין די ברייתא האבן מיר גערעדט, זאלסטו וויסן, דו ווילסט וויסן, ווי ווייס איך אז פצוע דכא מיינט באותו מקום, לאמיר דיר געבן א נייע מהלך, זייער פשוט, נאמר לא יבא פצוע דכא, ונאמר לא יבא ממזר, שטייט דאך צוזאמען, צוויי פסוקים איינס לעבן צווייטן, זאג איך דיר מה להלן באותו מקום, אזוי ווי ביי ממזר, ווי אזוי געשעהט עס, דורך א ביאה, ווי די ביאה באותו מקום, אזוי אויך דארף כאן באותו מקום, אזוי אויך די פצוע דכא, ווי איז דאס באותו מקום, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, האב איך דא א נאך א וועג, נאך א מהלך, וואס דו קענסט עס פארשטיין, דו זוכסט וואס דער טייטש דערפון, דארפסט נישט גיין צו כשפכה, פצוע דכא, היות ס'שטייט דאך צוזאמען, אויב אזוי פארשטיי איך וואס דאס מיינט יעצט. גייט די גמרא צו נאך א פאל, ניקב למטה מעטרה. איז לאמיר אפשר מסביר זיין אביסל ווי די anatomy ווי דאס ארבעט. דאס הייסט ווען א מענטש, אליינס די גוף האט ער, נאכן גוף הייבט זיך אן די עטרה, דאס איז די רינגל וואס גייט ארום, וואס באמת שפעטער האסט נאך א שטיקל פלייש וואס ענדיגט עס צו. יעצט, אונז האבן פריער גערעדט אז ניקב מיינט האט אדורך געפירסט, עפעס איז אדורך געגאנגען, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, זאגט די גמרא, אז ניקב למטה מעטרה, וואס איז, אז ס'איז אריינגעגאנגען פון איין זייט, אבער דארטן איז אריינגעגאנגען די גיד, דאס הייסט, ער האט טאקע קאליע געמאכט דעם גיד, און ארויסגעקומען איז עס אונטן אין די עטרה חלק. און מילא, איינמאל ס'איז שוין די עטרה חלק, דארטן נישט געפערליך, ס'מאכט דארט א קליינע לעכל ביי די פלייש נישט געפערליך, אבער די פאקט אז ס'איז דורכגעגאנגען אין גיד, דאס איז מיר שוין א פראבלעם. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ניקב למטה מעטרה שכנגדו למעלה מעטרה. דאס הייסט, אינעם גיד וואס דארט איז א פראבלעם איז עס אריינגעגאנגען דורכן גיד וואס איז שוין געווען העכער די עטרה. און אויב אזוי יעצט האב איך א מורא'דיגע פראבלעם, די גיד איז געווארן severed, די גיד האט באקומען א קליינע לעכל. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, האב איך יעצט געהאט א שאלה איז דאס א פראבלעם צו נישט? ווייל למעשה וואס מען האט פריער געזאגט אז ניקב מיינט ס'איז אדורך און אדורך. דאס הייסט, וואלט עס אדורך און אדורך געגאנגען די גאנצע אבר, די גאנצע גיד, איז אוודאי וואלט עס געווען א פראבלעם. דא איז עס אבער נאר פון איין זייט אדורך, פון די אנדערע זייט איז עס ארויסגעקומען אויף א פלאץ וואס איז נישט אזוי וויכטיג. און אויף דעם די גמרא זאגט, סבר רב חייא בר אבא להכשירה האט ער געמיינט okay, אין אזא פאל, היות נישט ניקב אדורך און אדורך, איז דאס כשר. אבער אמר ליה רב אסי האט רב אסי אים געזאגט, ניין, הכי אמר רבי יהושע בן לוי, עטרה כל שהיא מעכבת, די מינוט וואס ס'איז אדורך אביסל די עטרה, זאלסטו וויסן דאס איז מעכב, און פאר דעם זאלסטו וויסן דער מענטש האט א דין ווי א פצוע דכא, און פון יעצט און ווייטער איז ער אסור לבוא בקהל.